Helo, Eilan Richards ydw i ac rwy'n reolwr cymwysterau gyda Cymwysterau Cymru. Mae profiadau, ochr yn ochr â gwybodaeth a sgiliau, yn elfen hanfodol o fframwaith y cwricwlwm i Gymru. O fewn y cwricwlwm newydd, mae profiadau yn cael eu diffinio fel y cyfuniad o wybodaeth a sgiliau mewn ymgylchedd dysgu i symud dysgwyr ymhellach tuag at ddibenion y cwricwlwm. O ystyried y diffiniad yma, mae'n bwysig nodi bod profiadau yn gallu cynnwys digwyddiadau o ddydd i ddydd yn yr ystafell ddosbarth a mwy o weithgareddau unigol fel tripiau ysgol. Mae disgwyliadau o ran profiadau eisoes wedi cael eu cynnwys yn y cymwysterau cyfredol fel TGAU, er enghraifft gwaith ymchwilio ymarferol mewn gwyddoniaeth a gwaith maes y tu allan i'r ystafell ddosbarth mewn daearyddiaeth. Ond wrth i ni ddatblygu'r gyfres nesaf o gymwysterau TGAU, rydyn ni eisiau sicrhau eu bod nhw'n adlewyrchu ac yn cydnabod pwysigrwydd profiadau dysgwyr o fewn y pwnc yn llawn. Mae'r union ffordd y bydd hyn yn cael ei gyflawni yn debygol o amrywio yn ôl pwnc. Mewn rhai achosion, mae profiadau y tu allan i'r ystafell ddosbarth yn debygol o fod yn eithriadol o bwysig. Mewn achosion eraill, bydd profiadau o weithgareddau ymarferol yn yr ystafell ddosbarth neu ddefnyddio technoleg ddigidol yn cael ei ystyried yn elfennau hanfodol o'r pwnc. Rydyn ni hefyd yn ymwybodol bod ffactorau fel lleoliad daearyddol a chyllideb ysgol yn dylanwadu ar allu ysgol i gael mynediad at fathau penodol y brofiad. Felly lle'n bosib, rydyn ni'n gwybod bod angen ystyried rhoi eblygrwydd i ysgolion osod profiadau ynghyd estyn eu hardal a'u sefyllfa leol lle bod hynny'n briodol. Ond waith pa brofiadau sydd yn cael eu cynnwys, rydyn ni'n bwriadu ystyried yn ofalus a fydd angen eu hasesu nhw. Naill ai'n uniongyrchol neu'n anuniongyrchol drwy'r cymwyster. Yn ogystal â hwyluso profiadau cadarnhaol, rydyn hefyd eisiau i gymwysterau newydd hyrwyddo lles cadarnhaol. O edrych ar yr ymchwil yn y maes yma, rydyn ni'n gwybod bod lles dysgwr mewn perthynas ag asesu yn fater cymhleth. Mae yna llawer o ffactorau sy'n gallu dylanwadu ar les yn y maes yma, gan gynnwys y math o asesiad, er enghraifft arholiad ysgrifenedig neu asesiad perfformiad. Faint o asesu sydd yna, a hefyd amlder ac amseriad yr asesiad. At hynny, mae ffactorau fel nifer y cymwysterau y mae ysgol yn cyfrestru dysgwr ar gyfer yn gallu cael effaith wirioneddol ar les dysgwr. Rydyn ni hefyd yn gwybod bod gan wahanol ddysgwyr ddymuniadau gwahanol o ran asesu. Mae'n well gan rai gwblhau yr asesiad ar ddiwedd y cwrs unwaith y bydden nhw wedi cael eu cyfle i astudio'r holl ddeunydd, tra bod eraill yn ffafrio asesiadau modiwlaidd amlach drwy gydol y cwrs. Yn ogystal, mae'n well gan rai dysgwyr eu bod nhw'n aros yn ddienw mewn arholiad ysgrifenedig wedi amseru, o'i gymharu a gorfod cwblhau tasg sydd yn dyseiliedig ar berfformiad o flaen asesydd, tra bod y gwrthwyneb yn wir i ddysgwyr eraill. Wrth ystyried yr holl bwyntiau yma ynghylch lles dysgwyr mewn perthynas ag asesu, mae'n amlwg ei bod hi'n anhebygol y bydd un dull yn addas i bawb. Ar gyfer rhai pynciau o leiaf, efallai bydd dull mwy amlfoddol o asesu yn gwneud synwyr, lle mae dysgwyr yn profi mwy nag un math a fformat o asesu o fewn y cymwyster. I grynhoi, rydyn ni'n gwybod y bydd profiadau ystyrlon a lles cadarnhaol dysgwyr yn bwysig iawn i ni ystyried wrth ddatblygu'r gyfres newydd o gymwysterau ar gyfer y cwricwlwm i Gymru. Rydyn ni hefyd yn edrych ymlaen at glywed eich barn chi a'ch syniadau chi am y maes cymhleth yma fel rhan o'r sgwrs yr Rhwydwaith Cenedlaethol.